tó Àdìgàrá rèé sinimá kan tó lágbára ni sinimá tí ẹ̀ ń wò yìí. Fún àǹfààní àwa tí a ti wo apá kìíní sinimá yìí tí à ń dúró de apá kejì, ẹ subscribe kí ẹ like kí ẹ dẹ̀ comment part 2 láti lè jẹ́ ọ̀kan lára àwọn tí yóò kọ́kọ́ mọ̀ tí part 2 sinimá yìí bá jáde. Fún àwa tí a ti wà wò rárá tẹ́lẹ̀, ẹ jẹ́ ká gbìyànjú kí a lọ wò ó. Àwọn àgbà òṣèré tó kópa nínú sinimá yìí wọn ò lóǹkà. Àwọn bíi Taiwo Hassan Ògògó, Péjú Ògúnmọ́lá, Taofeek Dìgbòlùjà, Ọláníyì Àfọ̀njá Sanyẹ̀rì, Rónkẹ́ Odùsànyà àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Nínú sinimá yìí, òwò ẹrú jẹ́ òwò kan pàtàkì tí ọ̀pọ̀ èèyàn ṣe. Arábìnrin kan wà tí orúkọ rẹ̀ ń jẹ́ Goriola nínú sinimá yìí tí ó lòdì sí òwò ẹrú ṣíṣe látàrí pé òun náà jẹ́ ọ̀kan lára àwọn tí ìjàmbá náà ti ṣẹlẹ̀ sí rí. Ó pinnu láti gbẹ̀san látàrí pé kíkó lẹ́rú tí wọ́n kó lẹ́rú yìí, ibẹ̀ ni ó ti pàdánù ìbálé rẹ̀ tí èyí sì jẹ́ ìdójútì fún nígbà tí ó ṣe ìgbéyàwó. Ṣùgbọ́n orí tó gbé pàdé aláwo orí kan. Aláwo yìí ló wá sọ fún wípé kí ó má gbẹ̀san, eléyìí tí ó sì kọ̀, tí ó ṣe orí kunkun pé dandan àfi kí òun gbẹ̀san. Ibẹ̀ ni apá kìíní parí sí. Ṣé yóò wá gbẹ̀san ni àbí yóò tẹ̀lé ọ̀rọ̀ tí awo sọ fún un? Ìpàdé dínú apá kejì. Ẹ má gbàgbé láti subscribe torí pé bí apá kejì bá ṣe ń jáde ni a mọ̀ mú wá sí orí channel yìí. Ó dìgbà kan náà.